Wamanutse gute? Nta kibazo. Mbega waje gute? Naje n'amaguru, niko bavuga. Ntaco gukubitika cyane niko kugwiza intahe. Werinde nzobashingire intahe mukomere. Ya vrai. Ya Ariko mumenye yuko vrai. Fanny Lavine ntazoza bikangisha ngo kubera abantu bamumenye yari yarakubititse. Nta kibazo, Imana yanje irakomeye. N'amaboko yiwe murayabona, amabavu yari yaraje yarakubititse. Nizoza abantu bahenda, urumva abadidi byeje. Jewe reka ndakubwire jewe. Ja. Ivyo umva, ikintu cyonyine nzi cyonyine, umva, mwovuga ibindi byose. Hari umuntu yavuze ngo uri umukecuru, ntaco uri umukecuru, ariko ni mwiza. Wewe ufise inkumi, muzane dushire hamwe. Shekitoni, sivyo tubazi ko hari abantu bavuze ngo usuzuguye abagore babo. Oya, jewe bavuze ngo uri umukecuru, reka jewe nakabonye hirya ejo nagupostinze, je navuze nti uwufise nkanje nazane duhaye. None sinkuze, je ndakuze, je si bwa bwana. Usumvye imyaka, usumvye Oya. imyaka wewe. Oya, sinagusumye. Zana. Ah, oya. Zana jewe. Wowe yavuze ati kuva kubona ungana uko Ozi none ozi. gushika n'uyu munsi Ozi wowe ni umwana. urashaje. Je karanga muntu none singiyi, zana iwawe, nzana iwanje, jewe ukansumvya imyaka ndakugurira. Turayikanga umuntu ufise. Reka kuba amafaranga y'umugabo. Ah, jewe uradusineye. Ah, Urumva. banza uvuge ntikuta bitebako uyo niba amafaranga y'umugabo. Ndigenda kwiba amahera. Wambwiye ngo ufise amafaranga angahe, canke biguma biba bishasha? Abantu bashoboye kuvuga ibintu ntihagire na kimwe bitugira. Ni kubera ko dusengera hamwe. Iyo musengera hamwe hariho esprit muba muriko murasangira, hariho ubundi buzima butandukanye n'ubuzima muba muriko murabamo, muba muriko murasangira. Iyo kenshi ndiko ndavuga ibintu vy'Imana rero, turagomba kubashimira ku bantu badusapotinga. Guys, sinzi igituma akiriho ama message n'ama commentaire y'abantu bavuga ngo abo bantu bari muri filime, abo bantu bakuneye kugira ngo barondere amafaranga. None se None mwakundana? Mwakundana nimurondera amafaranga, muba muba Aha umva, dukore abagore bagabo dukore. Ikindi naco, no ngaha turi ku kazi. Iryo banga rero ndaribabwire nyuma mwaza mu gato ko turasara. Turi ku kazi. Turi ku kazi. Ngoza ngo mura Ngo murareka. Ngo gukora ibiganiro, reka apa turi ku kazi. Nico gituma turabasavye. Ndi fresh mama yo muri.